Tervist ja rahu! Mõtiskleme täna teema üle õiglus. Eesti Vabariigi põhiseaduse sissejuhatavas osas preambulis on niisugused sõnad pandud ritta, et Eesti Vabariik on rajatud vabadusele, õiglusele ja õigusele. Paneme tähele, et siin sõna õiglus on enne nimetatud ja selle järel on nimetatud sõna õigus. Miks on need kaks mõistet üldse siia toodud sisse? Mis on nende mõistete erinevus? Õigus on siis enam juriidiline mõiste ja õiglus on eetiline mõiste. Ideaalne on olukord, kui seadusandlus, jurisprudentsia, õigus on võimalikult kokku langev õiglusega. Tegelikus elus me teame, et see suur vaidlus ja probleemistik sünnibki sellest, kuidas viia kokku õigus õiglusega. Ideaalses olukorras peaksid nad kokku langema. Ja kindlasti peaks olema jurisprudentsia püüd taotleda ja kehtestada koos õigusega ka õiglust. Tegelikus elus arvesse võttes meie inimloomust, meie huvisid, meie rikutust, ei ole see niisama lihtne. Toome selle kohta mõningaid rahvalikke arusaamu, mida on väljendatud nii kirjanduses kui ka lihtsalt kõnekeeles. Ilus lugu on sellest, kuidas laadal kunagi kaklesid ja läksid käsitsi kokku Jaan ja Jüri. Ja kirjeldus selle kohta oli järgmine. Alguses oli Jaanil õigus, aga pärast jäi Jüri õigus peale. Selles väga lihtsas loos väljendub arusaam, et õigus on sellel, kellel on jõud, see, kes jääb peale, kes on tugevam. Me võime öelda, et aga see ei ole õiglane. Kas see on õiglane või mitte, et õigus on alati tugevamal? Võib-olla mingist loodusseadusest lähtuvalt, mis näeb elu ainult võitlusena olemasolu eest, kus iga hinnaga ja igal juhul peab teisest üle olema, et kehtestada oma õigus. Paraku see nii elus on. Meil on võtta ka oma kirjavarast üks näide õigusest ja õiglusest. Eks me kõik tea neid lugusid lapsepõlvest juba Kavalants ja vanapagan. Vanapaganat on kujutatud ausana, parasjagu kohtlasena, usaldavana ja vanapagan oli peremees. Kavalants oli sulane ja selle Kavalantsu meetodid olid ju alatud, sadistlikud. Kui neid lugusid lugeda, jääb sellest Kavalantsust ääretult ebameeldiv mulje. Ja kõik need lood, milles Kavalants petab ja kuritarvitab vanapagana siirast peaaegu kohtluseni ulatuvat usalduslikkust ja ausust, on ju tegemist otsese ja jämeda petmisega. Aga iga lugu, mis seda kirjeldab, lõpeb sõnadega, aga Antsule jäi õigus nagu alati. Aga õiglus jäi vanapagana poole. Selles meie rahva pärimuses on masendava selgusega välja toodud väga palju. Nii seda, mis on talletunud inimeste psüühikasse, et vanapagan on peremees, kohtlane ja teisalt kuidagi imetletakse siiski Kavalantsu alatust, valelikkust, osavust, petmises,
millest on tulnud ka see ütelus ära panemine. See on üks süngemaid lehekülgi meie kirjandusloos ja sellel on kindlasti oma sügav ajalooline taust. Meie klassikakirjanik Tammsaare on kirjutanud viieköitelise epopöa Tõde ja õigus. Ka teda on need küsimused väga teravalt puudutanud ja need viis köidet tegelikult on omaette masendav lugemine teemal Tõde ja õigus ja kindlasti on seal siis teemaks ka õiglus. Mis on siis selle õigluse ja õiguse vahe täpsemalt? Tänapäeval kogu see kavalantsu ja vanapagana lugu väljendub meile tuntud sõnas, milleks on jokk. Juriidiliselt on kõik korrektne. Me oleme siin viimastel aastakümnetel ju üha ja jälle kuulnud sellest igasugustest korruptiivsetest tehingutest, mille kohta ikka lõpuks öeldakse, aga juriidiliselt oli kõik korrektne. Nii et me näeme, et seadustega ja seaduste väänamiste ja tõlgendamistega, mis peaksid ju küll kõik taotlema õiglust, on tegelikult asi õiglusest kaugel ära. Nii siis me näeme, et on tegelikus elus terav vahe õiguse mõistmisel ja õiglusel. Ehk ideaalne õiguse mõistmine peaks olema ka õiglane. Õiglus on niisugune seisund või olukord või nähtus, mida paraku siiski vist kõik inimesed on võimelised tundma ja tajuma, et kui see, mis toimub, võib küll õige olla, aga kas ta on ka õiglane. Ja kui seadus ise on ebaõiglane või kui ta soodustab ebaõiglust, siis seadus kaotab oma moraalse autoriteedi ja see toob kaasa inimeste soovi neid seadusi ignoreerida, eirata või nendest teiste seadustega mööda minna. Ma olen näinud ise ühe riigiasutuse, autoriteetse riigiasutuse seinal silti. Ühed seadused on selleks, et nendega teistest seadustest mööda minna. Siin on ju omaette grotesksel kujul välja toodud see juura ja õiguse maailmas toimuv. Ja see on tihti kõik kaugel ära õiglusest. Kuidas siis see vahekord peaks meie elus olema? Meie oleme ajalooliselt eestlastena pikkade sajandite jooksul elanud koos sakslastega. Meie kultuur on väga tugevasti olnud mõjutatud saksa kultuurist, saksa tavaõigusest ja ka saksa keelest. Eesti keeles pidi iga viies sõna olema pärit saksa keelest. Eks seda teavad ja uurigu keeleteadlased. Saksakeelne sõna die Gerechtigkeit, õiglus. Ja das recht, õigus, on väike erinevus juba selles, et kui õiglus on määratletud naissoost, siis õigus on neutrum, ta on kesksoost. Tähendab, ta peaks olema neutraalne, nii nagu kujutatakse ette juurat õigust ju kinni seotud silmadega ja kaalud käes, et ta peab olema erapooletu ja kaaluma õiglaselt seda. Eestikeelne sõna rihtima, midagi õigeks või otse panema, tuleb saksa keelest sõnast richten. Ja veel eestikeelne sõna, mis on suuresti küll käibelt kadunud, aga mida veel või silja aegu eriti käsitööliste hulgas kuulda, oli sõna rehnungit pidama. Nii et
See keelelis mõisteline selgus pärineb ka meil suuresti keskaegsest tavaõigusest ja sellest, mis Kesk-Euroopa kultuuriruumis kehtis. Mis on siis selle õiguse ja õigluse vahed? Katoliiklik moraaliteoloogia eristab ühelt poolt inimese teod, teiselt poolt inimlike tegudega. Mis on inimese tegude ja inimlike tegude erinevus? Inimese teod on need teod, kõik teod, mida inimolend teeb ja on võimeline tegema ja üldse on teinud. Sinna hulku kuulub kõik, mida olend, homo sapiens, inimene on teinud. Olgu head või kurja, olgu mis tahes asju. Need on need teod, mida inimene, inimolend teeb. Kui me kasutame sõna, et inimesed käituge inimlikult, siis tuleb küsida, kas siis inimene juba selle läbi, et ta on inimene, kas tema käitumine siis juba ei ole inimlik. Milles on siis inimese käitumise ja inimliku käitumise erinevus? Erinevus ongi siis selles, et inimlikud on niisugused teod, mis pannakse toime vastavuses eetika normidega või lühidalt öeldes Jumala seadustega. Eetilised normid on Jumala seadused seepärast, et nad on tunnetatud kui need normid, mis peavad tagama õigluse inimeste vahelistes suhetes. Nii et siis see vahe inimese teod ja inimlikud teod on mõisteliselt erinevad. Tuleme rahvusvahelise õiguse juurde. Räägitakse palju rahvusvahelisest õigusest. Ja paraku peame tõdema seda, et rahvusvaheline õigus ei toimi. Ka siin toimub paraku see sama, mis Jüri ja Jaani laada kakluses. Õigus on sellel, kes on tugev. Õigus on sellel, kes on väepoolest teisest üle. Mõne väike riigi eesotsas seisvaid inimesi, kes on toime pandud, nagu me seda ütleme, inimsuse vastaseid kuritegusid, neid on võimalik toimetada rahvusvahelise kohtu ette. Kas on võimalik toimetada rahvusvahelise kohtu ette suurriikide juhte, kelle käsu peale on toime pandud samasuguseid või suuremaid inimõiguste rikkumisi, inimsuse vastaseid kuritegusid? No me kõik teame, et ei ole võimalik. Palju räägitakse ju sellest rahvusvahelise õiguse mitte toimimisest. Ja väga selgelt siin kehtib päris alastamatult ja varjamatult see tugevama õiguse mõte. Tugevamal on alati õigus. Nii nagu laada kakluses, see, kes kakluses peale jäi, temal oli õigus. Nii siis kaotaja on alati süüdlane, kaotaja on alati paha, sest ta jäi alla. Selle kõige niisuguseks markantsemaks näiteks võib ka nimetada Nürnbergi protsessi, mida ka nimekad Ameerika juristid on nimetanud ise õiguse mõistmise paroodiaks, kus ka ühe poole väiteid ei võetud kuulda üldse, nimetades seda, et ta kohut need väited ei huvita. Nii et tegemist oli lihtsalt kõige tavalisema sõjajärgse kaotajatele kohakätte näitamisega. Niisuguses maailmas me elame.
Kindral, kelle plaanide kohaselt näiteks pandi toime Tokio pommitamine teise maailmasõja ajal, kus süüte pommidega üle 100,000 inimesi mõrvati, see oli ju tsiviilobjekti ründamine, ütles see sama kindral ise enda kohta, et kui me oleksime sõja kaotanud, siis ta oleks läinud sõjaroimarina kohtu alla. Aga nagu see ütelus on, võitjate üle ei mõisteta kohut. Vähemalt mitte kohe. Ajaloos on muidugi hinnangud pikemaajalised ja ka tulemused pikemaajalised. Nii et rahvusvahelises elus kehtib paraku see sama rusikaõigus. Kes on tugev, sellel on õigus. Ja kes on nõrk, häda nõrkadele, häda võidetule vaeviktis juba nagu Rooma aegadel öeldi. Nii palju sellest julmast olelusvõitlusest, mis maailmas on. Samal ajal on inimesed mõistnud seda, et kehtima peab ka õiglus. Ja see suur kontrast, mis on õigluse, õiglustunde ja õiguse vahel. See on ränk, see on üks suuremaid konfliktide põhjuseid, mis on. Kuidas oleks võimalik saavutada see olukord, et ideaalolukord, et õigus ja õiglus mitte ainult ei ulataks üksteisele kätt, vaid nagu sulanduksid kokku. Et igas õiguslikus otsuses kehtiks ka tõeline õiglus. Seda teades on ju ka võimalik igapäevases elus alama astme kohtuotsust edasi kaevata järgmise astme kohtusse, sealt omakorda veel lõplikult edasi. Tähendab, me tunnistame seda, et õiguslikud otsused võivad olla ekslikud ja ei vasta õiglusele. Ja need järgmised kohtuastmed peavad üle vaatama, kuidas on see vahekord õiguse ja õiglusega, kas langetatud otsus võttis arvesse piisavalt kõiki asjaolusid, nii et me peame tunnistama siiski ka inimeste arusaamist ja püüdlust selle poole, mille nimeks oleks ideaalne seisund. Inimeste maailmas ideaalne seisund on raskelt saavutatav. Me ei ole ise ideaalsed, ei ole teised. Kerge on nõuda ideaali teistelt, palju raskemise endalt. Kas see arusaamine ise ei peaks aitama meil taotleda ja elus ellu viima suuremat õiglust meil ka lihtsalt igapäevases elus inimeste vahelistes suhetes? Me kõik eksime. Aga me väga armastame rõhutada oma õigust. Aga mul oli õigus. Elu on täis olukordi, kus õiglus ja inimlikkus nõuavad ka oma õigusest loobumist. Kõige lihtsam näide ju võiks olla, mis tänapäeval igaühele on väga tuntud, see on liiklus, liiklusviisakus. Kui väga tihti me saaksime liiklusviisakust üles näidates, oma õigusest hetkel loobudes või seda piirates, lähtume inimlikust õiglusest ja anname oma õiguse ära teisele, saades aru, et ta on liikluses sellisesse olukorda sattunud, kus talle peab andma eelisseisundi. Ehkki õigus ei nõuaks seda. Nüüd küsimus. Kui liikluseeskirjadest lähtuvalt ma annan oma õiguse kellegile teisele, kas ma olen siis seaduserikkuja? Ütleme siis, kas liikluspolitseil on õigus trahvida viisakat liiklejat selle eest, et ta ei kasutanud oma õigust ja lasi kõrvalt
tänavale sisse pöörata kellegi kõrvaltänavalt, kellel liikluseeskirjade kohaselt ei olnud õigust. Loomulikult, et siin me mõistame kõik, et viisakus, inimlikkus ja õiglus peavad olema esikohal. Ja siit ka ilus reegel. Küsimus seaduse rikkumisest. Oli üks ülemus ja kõrge ülemus, kes ütles ise, ma rikkusin täna seadust, aga nii nõudis inimlikkus ja ma vastutan oma tegude eest. Au ja kiitus talle ja ta lisas, inimlikkus ise on kõige kõrgem seadus. Siin on väga hästi kokku võetud, võiksime öelda, kristlik kultuur. Inimlikkus ise on kõrgeim seadus. Julgeksin siin veel tarvitada seda kaunist, ehkki kahjuks ära labastatud sõna, armastus. Mõtisklemem selle üle. Rooma katoliku kiriku moraaliteoloogia tunneb veel ühte niisugust nähtust nagu õigustatud kompensatsioon. Mida see tähendab? See tähendab seda, et kui ebaõiglaselt näiteks on sinult võetud midagi ära, siis sul on moraalne õigus seda tagasi võtta. See võib olla juriidiliselt kindlasti hukkamõistetav, kuid mitte lähtuvalt õiglustundest. Nii et ka nii range eetikasüsteem, nagu moraaliteoloogia saab aru, et õiglus peab kehtima ja sellisel puhul, kui õiglusest lähtuvalt on rikutud, kirjutatud seadust, siis moraalses mõttes ei ole siin süüd, ehkki juriidilises mõttes on. Nii et see erinevus, vastuolu, paraku on niisugune igavene dilemma, kuni on inimene ja kuni on inimkond, on ebaõiglus ja selle ebaõigluse ühe osa anname me ise kõik oma inimliku rikutud loomuse läbi. Kes meist julgeks väita, et meie ise oleme alati õiglased? Kes meist julgeks öelda, et kõik, mis me teeme, on õiglane ja eksivad kõik teised? Ja see arusaam ise, arusaam oma enda ekslikkusest, oma enda ebaõiglusest, peaks olema aga elementaarne arusaam, mis suuresti reguleerib inimeste vahelisi suhteid ja üldse sotsiaalses elus kõiki suhteid. See aitab meil mõista teist inimest, aru saada tema eksimusest ja see aitab ka palju andeks anda ja palju mõista. Väga tihti me kuuleme üleskutseid, kus mingi protsessiga või transportis või liikluses või milleski palutakse kodanikelt mõistvat suhtumist. Väga õige. Tuleb suhtuda mõistvalt olukorda arvestavalt aru saada ja see tähendab ka alati ju oma õiguste piiramist. Olukord nõuab, saagem aru. Aga kui me räägime nüüd veel õiglusest ja õigusest kõrgemas plaanis, kosmilises plaanis, me ei saa seda plaani ju välja jätta, me elame seal. Me oleme üks osa kosmilisest süsteemist, päikese süsteemist, mis funktsioneerib
oma tervikus. Me oleme harjunud maailma käsitlusega, mis on lineaarne. Kõik kuskilt on alanud ja muud kui areneb ja läheb ilusamaks ja paremaks. Kõik katastroofid kuuluvad kaugesse minevikku. Edasi nagu on kõik ilus ja sile tee minna. Paraku see nii ei ole. Kõikide andmete põhjal võib ju julgelt öelda, me teame, enne meid on siin samal maakera peal olnud kõrgtsivilisatsioonid, kõrged kultuurid, kuhu nad on kadunud. Neist on piisavalt säilinud kirjalikke materjale, megaliit ehitusi, mis vastu vaidematult näitavad, et enne viimast suurt katastroofi, mis oli jääaeg ja veeuputus, on olnud suur õitsev kultuur, kuhu see kadus. Me teame ka seda, et need tsüklid on korduvad ja kui me vaatame, mis me ise oleme ehitanud viimase kultuurkonna ajal pärast veeuputust maailmas üles. Ja kui me mõtleme, kas tõesti, see peab ka kõik hukkuma ühel päeval. Selle kosmilise seaduspärasusega, mille järele tsükliliselt kordub kõik. Ja me tunneme äkki, et aga kus siis õiglus on? Me oleme nii palju vaeva näinud sotsiaalse ühiskonna üles ehitamisega, arendanud, edendanud, ehitanud, püüdnud elu teha võimalikult kindlaks ja paremaks. Ja siis ühel päeval kõik, kas see peab kaduma, kus on jumalik õiglus. Ja siis me tunneme äkki, et see on nagu mingi kohutav ülekohus. Miks see kõik nii peab olema? Siin on väga sügavad küsimused sees, mis nõuavad eraldi väikest mõtisklust ja teatud faktide esile toomist, mille jätame mõneks järgmiseks korraks. Aga ma arvan, et mõtiskleda õiguse ja õigluse üle ja alati selles mõtiskluses küsida ise enda käest. Aga mina ise, kuidas mina ise inimesena, perekonnaliikmena, kaaskodanikuna, sotsiaalses ühiskonnas, kuidas mina ühendan õiguse õiglusega? Ja siin me näeme, lülitubki käiku meie mitte ainult karakter, vaid ka kultuuriline taust, kasvatus, ka väljaõppe, õpetatus. Ja täiskasvanud inimese arusaamade juurde peakski see kuuluma. Ja selle tõttu on nii ilus kuulata elus, kui tihti meie ümber öeldakse vabandust. Isegi kui ei ole midagi juhtunud igaks juhuks, inimene ütleb meie kultuuris vabandust. Kitsas kohas minnes mööda teisest inimesest, kus tuleb natukene ennast keerata pool viltu, et teisele ruumi teha viisakusest, öeldakse sageli võõrale vabandust. Ühe sõnaga äkki ma häirisin teist inimest oma ligiolekuga. See sõna vabandust, kui teda palju on kuulda, näitab seda, et me oleme sellest teadlikud ja arvestame sellega. See võtab ära ka võimalused tühistest asjadest konfliktideks. Kõige ilusama on, kui vabandatakse korraga. Selle jälle naeratatakse ja see päev on inimesele ilusam. Püüdkem nii teha. Loovutagem tükikese oma suurt õigust, et õiglus võiks rohkem võidutseda. Tänan tähelepanu eest!